kungekho fence ngaphayana usejoda apha ngaphakathi bawula apha ngaphakathi blocking noko usejoda kuvaliwe ngapha nangaphaya ezibobona nalapha bakuclean yonke into. Lapha eMdantsane kwa-6 kwisikolo esiyiNkwenkwezi High School nalapho kuhlangene khona abazali abafundisa abantwana babo kwesi sikolo ababonakala ke bengathandi ngokwendlela abathi baqhutywa ngayo lisebe lezemfundo ekufumaniseke into okubana kubonakale isikolo sabo isezinye sezikolo esizawuthi sivalwe. Abazali ke bavakale ngelithi bona ukuvala kwesikolo sabo abakamkeli ngokomlomo ke womhloli wesisikolo. Namhlanje ke balapha ngokubizwa ngumhloli abamchaze ke njengoMr Mrhwebi oye wathi namhlanje kune public hearing ezabalapha esikolweni nakhona ke otheke kwayena wabonakala engeyonxenye yale mina namhlanje. Sizawuva ke ngabazali into okubana kwenzeke ntoni ukuze babe kanti bahlanganisane apha kwaye zithini izigqibo abajonge ukubana bafikelele kuzo malunga nesikolo sabo esisezinye zezikolo zalapha eWard 20 abakhala ngokubana ayizuba sisikolo sokuqala esivalayo ke ngulomhloli bamkhalazelayo namhlanje. Babe 80 something eclassini and then uthi ikhona quality education up because soze bekhona quality education xa nangabe uzawuphatha abantwana abangekabi izizo ne-teenagers ncancane abangekafiki ku-13 so bafake eklasini nto mabafundiswe ngumuntu oyi-1 beyi-83 ayiyi quality education yile nto ayifunayo uMr Mkhwezi. Ukuba ngaba kukhona umuntu othi ngwaba wa-20 kwa-6 nakwa-7 imfundo yabantwana babo incikivekile ngolhlobo, ingaba siza kuma siyivumele into yokubana makaqhubeke? Banezinto abasoloko behlala phezu kwabe besoloko bethi xa besiza kuthi bathethe zona bathi hayi ipolicy atsala isection eyi-1 inoba uSchools Act, South African Schools Act 84 of 1996 une-sections ezingaphezulu ka-200 but yena uvele wasuke wakhetha wachonga nje usection 33 waziyeke ezinye because zikhona ezifanele into okubana xa nangabe usibona isikolo into abasizawude siye ku-section 33 why do you allow into isikolo esingaphansi kwakho side sibheke ku-section 33? Kutheni usivumele ungumhloli? Because kaloku uba ngaba isikolo siya ku-section 33 uzawubuza nalapha esikolweni into kwenzeka ntoni, principal kwenzeka ntoni, hayi asinayo utishara we-physics then asinikeze isikolo utishara we-physics abantwana bafunde esikolweni. Hayi asinayo utishara we-accounting anikeze abantwana ulalo. Hayi abantwana bayifelish imaths. Why beyifelish imaths? Then xa ngaba beyifelish imaths fanele into yokubana abe naso i-support structure sokuthini soku-improve ii-results ze-maths. Ngoku umhloli andiyazi mna bazali uyoyamanisa njani le nto. Ngoku into ayisoyamanisa ngayo siperforme kakuhle kwi-results sabethwa ngamanani. Kodwa ke thina sichola yena ngoba uthe wawuphase out ezi subject ezikhankanywa apha i-pure maths, i-accounting kanti izimalini ne-agriculture. Banqaba abantwana bebegxalathelana ngoba kaloku ugqiba utsho isithethe silapha sithi sisuke saparashuta sawuthi 87.6 from 54. Bafika abantwana bezongena enkwenkwezi into efunwa nangophi nomzali bajika abantwana kuba zingekho ezi subject zifunekayo. Funa ukwenzela umzekelo ngam umntana walapha ngizobiza ifani yakhe apha next door kwam ube yi-best student
yamazi principal ufike wenza yonke into ezama ukupheka abantwana bebevala esikolweni awadu abantwana ngokwe-performance zabo kwenziwa yonke kwathi sa esikolweni lo mntana ufumene ii-awards eziyi-6 ngogqitywa wathiwa jize ngeye-7 kuba enguye engu-best performer kakuhle esikolweni loo mntana ebesanda kuthengelwa ne-uniform umamakhe ongaphangeliyo loo mntana ndandikhala wayofuna isikolo evula amazibuko ngoba azizikolo ezi subjects anazo i-cream enjalo it was January la qala le process ibizwayo yoba izikolo ezingenamanani angapho 200 bazidityaniswe okanye sivalwe yenzeka loo nto leyo apha kuthi then ke ngoku i-SGP yelaa xesha yayitshalenja loo nto kwaye waphaya ukusana kuMr Mkhwebi then ke Mr Mkhwebi kwaba ayivisisanga naye that-SGP elaa xesha kwabonakala ke ngokuba that SGP mayidlulela ngaphambili ngibheke ezolitsha kwaphuma ke i-delegation yabo i-SGP kunye negqiza labazali balolunye bazali abafana mndenani idityaniswa kwe-SGP as-a-delegation endlela phaa ezolitsha. From there ke ngozolitsha azange bafumane u-NEC because besiyaphaa bedibana kunye no-NEC ke imicimbi 2018 kwangeke kubekho into ethi Inkwenkwezi mayivala yaphela kuloo nto leyo uba isithi inazela i-SGP of that time kuMr Mkhwebi in fact waseyithela ne-province ngokuphaya abantu abasuka babo NEC office isithi i-SGP nosinikeni ithuba lokuba senze i-reorganization sawugqiba futhi siphucule izinazela iziphumo ezi zematric because at that time kwabonakala uba zematric results ezitshisa ibonzi because isikolo sijongwa kakade nge-matric results if achieve matric results ezo sikolo eso kufuneka sitshekishe uba sisa-exista na okanye singabe kanti sise-viable na nawe ke ngoku sifikele kwesi stage ke ngoku soba itest ke ngoku last year sa-achieve and then it was our shock ke ngoku uba siphinde sibone ke ngoku uba sizabe siphinde sixoxe ngoku today about i-realignment. Thina kwafuneka sincedisane nani i-SGB not aba bakwelicala le-education asifuni bagezeleke because zininzi izigezwa eziza kuhla kusuka kwelaa cala siza kulo. Funeka sipreparishe for uvala kwezikolo novula kwezikolo and kuyo yonke loo nto yenzekayo mna ndizawucela yonke imibutho i-department kula mibutho ze-education funeka zidibene nathi without we-involved by educators. Sifuna aba bapha siphinde sibize nazo zonke i-formations ze-youth uyabo because abantu banento abayilibalayo izitrike zokuqala ukwenzeka imeeting yokuqala yayikwelibala lonke wonke umntana osemdantsane wayegcwele kule ndawo mhlawumbi noba umrhweba akayazi loo nto leyo ingathi ngoku uzawufuneka siphinde sibuyele kuyo nam ndandikuwo bantwana babekwelithafa lonke yonke libala lerabhlum ezantsi uyabo uzawufuneka sibiziwe zonke ii-formations ze-youth yonke imibutho eprogressive ifumene imessage njeni and nje uba kufuneka kunjalo nje kufuneka sifumane nabantu bamaphepha bakhe ke ngoku le nto lena siyibekeni kakuhle qha kuzawufuneka ngosiyenze viki naviki akho viki izawuhamba yodwa uvala kwezikolo ndiyanicela nani ningabazali wonke umntu kufuneka abe ready uba akagodukanga nabantwana bakhe sizanicela nize ezimithingi because na I think okokugqibela because niyayibona mos yonke le bloko yethu yaka-7 unayo iprogram ngayo yento yoba ayivale and kufuneka nikhumbule laa nto bendikhe ndenza ngayo umzekelo ngoba ingekaqala imeeting ndithethe ngento yoba imajority yabazali ngoomakhulu abafundisa abazukulwana babo. Uyayibona xa ezi zikolo lo mntu enale program yokuzivala ezi zikolo
La mali yegrant yaba bantwana imali ni 400 masetsho. Itaxi ezawuthatha la mntana imthumela le kweso sikolo yi400 almost zonke izidiksi zibiza la mali. Uyayibona uba i-purpose yala mali yegrant ayiyenzanga ngenxa kaMhluli. Asiyazi ke noba mhlawumbe uthenjiswe ngepost enkulu na. I-purpose yala 400 ayenzekanga. Yento yoba kuthengwe zonto bezawuthenga. Uyayiqonda mos iyathengwa la mibhoshongo yeza 25 uzininzi. Milimili isibekile iflower ngala 400 ziyaphuma. So uzohluthini. Akaphelanga vala isikolo qha. Uphele affecta nana pendli. Uyayibona? So kufuneka izonto uzi-addressa kwezonto ezo uba funeka ziqonde i-societal challenges ezifeyiswa yi-community xa isenza izinto. Akuzufana apha naseyiwu kulanda wayekhulele kuyo. Apha kuselokishini umntana waselokishini akafani nomntana wasezilalini apho uhamba i-10 kilometers xa uye esikolweni. And ngoku nabo kuleza ndawo basuka kuzo Mr Mkhwebo benzelwe lula kuneskola transport. Nisixelele uba sikhona nesikolo esemdantsane esineskola transport because niyabazi abantwana basuka ka7 basuka ka8 basuka ka17 bayaphi eLwazi. Uyayibona abantwana basuka kwiunithi zonke bayaphi eFantigaqi. Uyazibona eza distance. Apha ke phambi kwam ngomnye wabazali balapha esikolweni ongomnye we-SGB yesikolo ozathi ke azame usizawubela balunga nesikolo intsuka phi yaso uzawumangala mina namhlanje. Igama lami ndinguluKhanyo Mafu, ndiyimember ye-SGB yalapha esikolweni Inkwenkwezi, ndiqalise ngo-2021. Isikolo esi sisikolo esidala sango-1972. Okokoko isikolo siqhuba kakuhle yonke le minyaka. De kwaba ngunyaka ka-2018 okokoko siqhuba kakuhle. Into yenzekileyo thina silindele into besikolo siqhuba kakuhle. Nge-10th kaMeyi kulo nyaka umhloli uMr Mkhwebi ufikile apha esikolweni ephethe amaphepha enotice zelano ze-public hearing kwisithi kuthethwa ngesikolo siku-section 33. Thina siyi-SGB yesikolo asiyazi loo nto leyo. Simbuzile into yokubana kwenzeka ntoni na. Wathi yena unayo ileta ayinikeze uprincipal nge-30th kaMeyi. Kuloo leta leyo kubhaliwe into yokubana principal and SGB. Thina asiyazi loo nto leyo zange asinikeze thina. Uthi umnikeze nge-30th kaNovemba. Wabe thina isinikeza ilanto inotice sento yokubana i-public hearing mayibe nge-19th kaMeyi. Sicelile ke kuyinto yokubana makasinike ithuba ukuze sizoqokelela izinto sizokwazi into yokubana ukuvalwa kwesikolo ngo-section 33 uthetha ukuthini na. Sacela ke into yokubana makasinike ithuba saze samcela into yokubana makeze namhlanje nge-12th kaJuni ngo-12 emini. Okokoko ke besigqibelene siza kudibana naye sizoxoxa kuba wayifuna i-public hearings. Namhlanje abahlali bakhona, sikhona i-stakeholders zikhona ezi esicingela into yokubana banento abayifunayo apha esikolweni. Yena ufowuna namhlanje kusasa esithi akakwazi kuza. I-process yelanto yokuvalwa kwesikolo yenziwa ngo-2018. 2018 ke uninzi lwethu abantu abakhoyo apha babengekho ngoba umntana oqale isikolo ngo-2018 uphumile ngo-2022. Thina singabantu abatsha asiyazi loo nto leyo kanga khasichazele nto. And thina sithe ke sawuzifunela iinkcukacha ngento ye-rationalization and realignment. Safumanisa into yokubana umhloli lo utsibe amabakala amaninzi uku-stage 19 engakhange afike ku-stage 1 engakhange aqalise ku-stage 1. Nangoku besisiza apha silindele into yokubana uzawusithatha kuwo wonke loo mabakala ngoba thina siyibona into yokubana unento ngakuthi. Siyibona into yokubana unento ngakuthi. Ayisithi sedwa apha esikolweni Inkwenkwezi kodwa ke zizikolo zonke ezilapha kwa-Ward 20 ingakumbi u-Unit 6 no-Unit 7. Silapha nje sikulondole besilindele into yokubana makazosichazela zonke izinto ukuze sizomchazela ezindlebeni zakhe into yokubana thina into yokuvalwa kwesikolo asingeni asikho kuyo. Into esiyilindeleyo kuye njengento yoba engu-EDO, Education Development Officer,
uyasidevelopa isikolo, uyasisusa kule nto esikuyo usibeka kwenye indawo. Ngoba isikolo esi thina ngokufika kwalo principal ukhoyo ngoku sisukile kulantuka ekubeni sibe se-ICU in terms of i-results, sisukile ku-50%, ngoku sithetha ngo-87%. Yi-improvement enkulu leyo esifuna thina into yokubana umhloli ozawuba ngumhloli wethu makancedisane nathi nesikolo si-improve. Akufanelanga into yoba zizikolo ezithile ezi-performer best, but zonke izikolo zifanele into yoba zi-performer best. Thina simbona ngento yokubana akanazo i-interest zomntana wasemdantsane ethathe, yena wenza nje uphela sonwabe. Ngoba nangwakasinikanga onke amathuba into yokubana khange asinikeze ithuba lento yoba sibhale representation to MEC. Zizinto ezifanele into yoba ziyenzeka. Uceba wethu apha ekuhlaleni akekho, khange amchazele nto. I-teacher unions azikho nangoku, kodwa kuzoba nje i-public hearings, khange azichazele. Abahlali, i-community, i-stakeholders, i-businesses and what, khange azinikeze nethuba eli lento yokubana azame into yoba abantu babe khona. Singabahlali balapha, siyazazi thina into ezenzekayo apha. Ngo-2018 lo athetha ngayo, apha ngaphesheya akukho kude kakhulu endaweni ekuthiwa kuseDalixolo, kwakukhona abantwana ababebulawa. Uthi ke ngoxa evala esi sikolo, abantwana bethu mabaphinde futhi babe kwi-risk yokubulawa. Akazifundanga izinto, vele usuke uyaphusha, uyanyathela, uyanyanzela izinto engakhange alandele imiqathango yazo. Thina sithi makeze apha, naye asisakwazi nokummamela ngo. Oyena yena muntu esiqonda into yokubana unothetha bhetere ukuthi ngu-MEC ufundile gade. Oyena yena muntu sinomamela, naye silindele into yokubana azosixelela into yokubana ukuvalwa kwesi sikolo kukwi-interest ezi-best for thina. Ngoba thina xa sizijongayo, sijonga indlela yokuphangela kwabantu balapha, sijonga yonke into yokuba xa uzawususa umntana esikolweni eNkwenkwezi umse kwesinye isikolo, uyasidifita thina. Because abanye babazali ngabantu bakaRamaphosa, 350 SRD. Abantwana ngabantwana bakaRamaphosa because bafumana igrant, abazali baba bathatha intweni. Xa uzawumsusa apha umntana, umsuse into yoba makasuka abheke esikolweni usukela ngo-7 azobuya ngo-7, uyabususa ubuntwana bakhe. Uyabususa ubuntwana bakhe because akanalo ixesha lodlala, akanalo ixesha lanto, because usendleleni ebheke esikolweni, usendleleni ebuya esikolweni, kuyalalwa. Ngoku emzali uzame ukucacisa kwisimo sesikolo, unako ngoku usizobela isikolo ngoku sinjani? Isikolo ngoku amanani noko amanani ashokoxekile. Eshokoxeka nje kungenxa yeziphumo zezinto ze-actions zikalantuka zika Mr Mkhwebe. Otishara bayalantuka bayaretirisha, bayapensiona, akaba replace, engaba replace nje kuvuleka ispace abantwana bahambe. uMr Mkhwebe usanda phase out ezinye zezinto ze-subjects esicingeni into yoba zibalulekile, i-maths, pure maths, agricultural science kwakunye nelantuka ne-accounting, kuba esithi ziyafelishwa. Instead of into yoba makathumela abantu bazoncedisana nokulantuka nokonyusa izinga kwezo subjects uzilantuka. I-physical science, since wemka utishara we-physical science zanga replacewa. Isikolo sona imeko yaso in terms of infrastructure, iideska zikhona but ziyashota ngoku because kukhona ezi classes ezingasasebenziyo. But isikolo sona abantu bebekhona ngaphambili bazamile ukusilungisa, ukuzama ukhawulelana nesasikhalo sakuqala into yokubana isikolo infrastructure yakhona ayikho right. Isikolo sikhona si-well secured, ukuba ngaba khona sinokongezelwa ngolaa cingo ekwakuthethwe ngalo noMr Mkhwebe angasathetha into ngalo kungabhetere. And if kunokongezwa otishara, amanani esikolo angonyuka. Ngoku amanani awekho kula ideal situation esinofuna into yokubana mawabe lilo, kodwa ke siyazama into yokubana babe khona. Okwangoku currently inamba yabafundi ngu-138. Siyayiqonda into yokubana ngalamanani ekuthiwa ngaka-section 33, but thina lo section 33 ngu-section 33 ofoswayo ukuthi, because uba ngaba thina besinayo utishara we-physical science, sinayo utishara we-agricultural science, i-agricultural science in fact i-enrolla esikolweni, ne-pure maths i-enrolla esikolweni, ngesinazo ii-numbers, because abantwana
bahamba in drones kuba khona i-exodus yabantwana xa befika ku-grade 10 because u-grade 10 aka-ofarishi izitreams ezininzi, ofarisha i-humanities zodwa, but thina we would like into yokubana si-ofarishe i-economic management sciences and also i-physical sciences, which ulantuka umhlula akafuni ukusinikeza ngulo zezinto azivalileyo. Yeyiphi eyona nto abaqonda ubana bangajongana naye xa kunothi kuvalwe esi sikolo apha kwa-6? Enkosi sisi, xa isikolo esingavalwa into yokuqala esi sikolo sizawuba i-accommodation yamaphara netsotsi. Number 2, xa isikolo singavalwa apha mama akukho enye high school apha, yiyo yodwa i-high school elapha. So njengokuba ilapha e-high school i-high school inceda ezi zikolo zokuba zikhuphele apha kuthi. Abantwana bethu sofanele ukuba basuke apha bakhweliswe baye kwezinye indawo. And siyayazi ukuba apha eMdantsane ayikho iskola transport. So izawuphinda iyenze ukuba abantu bethu bahlupheke. And aba bantwana kufanele bahambe indlela ende ngenyawo baye kwizindawo ezizofumana ukuba otsotsi bakuzo bareyitshwe baphakwe balinyazwe ngokuba basuka kude. Eyokugqibela i-freedom yomntana. Umntana ngumntana ufanele afike ngexesha aphinde abuye ngexesha, but xa isikolo sikude uzawufanele ahambe a long distance abuye late. Eyokugqibela eyona ebuhlungu ngokudlula yileyo kuba imali yegrant iyenzelwe ukuba kube khona ukutya endlini, but kuzawufanele ukuba le mali ithathwe inikezwe umntana and then kungabikho imali yokutya umntana ahlupheke. Ndiyibona ukuba xa sivalwa i-poverty iyanwenwa iyayekwa. Omnye wabazali ke ozothi ongeze ndinikela kwemzali. Eyona ingamandla yeyokuba thina asikho safe xa sinothi sivalwe esi sikolo. Sawuthi thina bantu babhinqile sibe ngamaxhoba okutsalelwa sirhuqelwe kwesi sikolo, sidlwengulwe. Amaphara ayawufumana indawo yokuhlala enze izinto zawo lamanyundululu wawo apha kwesi sikolo xa sinothi sivalwe. Sawubona sekugcwele apha because kukhona namagali akhona around. Kwawuphela kwesi sikolo kuba yi-chaos, sawufa sibulawe ngabantu apha singabazi, njengoba sekutshiwo uba bekhe kwabulawa abantwana besikolo ezantsi apha eDaluxolo emagalini ngumuntu wakwathu. Sawuphela siba yiloo nto leyo, sifuna uvala loo nto leyo ke, sifuna uba secured, yonke into ihambe ngendlela, asifuni ubulawelwa abantwana. Number 2, isikolo esi asibiywanga, anything can happen ba esi sikolo sinohlala sivalwe. Otherwise akhona irongo nesikolo, isikolo sona si-up to date. Xa sifuna ubiywa sihlale isikolo. Zeziphi ezona nto niqonda ningancedisa ngazo nani emanincediswe ngazo ngurhulumente esikolweni? Ndicinga uba mna number 1 into bekufanele uba yenzeka into befama umhloli wongeze iitishara ezi zingekhoyo nezirezayinileyo nezi zithathwe umhlalaphantsi ziphinde zibe khona eza subjects. Okwesibini kubiywe isikolo, secure isikolo sibe khona, and then kuzanywe ke ngokuncedisana nesikolo into yobana siphuhle sibheke phambili, ngoba baninzi abantwana abazali babajikileyo ngenxa yesubject ezingekhoyo kwesi sikolo. Baphele ke ngabanye abazali bebafundisa kwezinye izikolo abantwana befuna ubafundisa apha eNkwenkwezi, qha ngenxa yaba ke ngoku azikho izitishara zititsha ezi subject. Ukuba zingakhona zireplacewe back ezi subject, babe khona abantu abanozititsha, isikolo singagcwala kuphuhle kubhekwe phambili. Enkosi. Ukongeza kule mpendulo isuka kumhlali, isikolo esi ukuba nawe unosijonga apha phandle ispace saso sikhulu kakhulu. Esi sikolo sinodevelop ngaphezu kwale nto because sinaso ispace sentoba kufakelwe ezinye ii-buildings, and also for i-extracurriculum activities, isport ingakumbi yinto yokubana apha eMdantsane asijongwanga kakhulu i-school sports. Apha eNkwenkwezi sinaso ispace, sinoba nazo ii-grounds, not only grounds ze-soccer but ii-grounds ze-rugby, i-netball. If i-hockey inointroducwa nayo inoba naso ispace, even i-cricket eyona
lantu ke sona sports sifuna ilantu kibale elikhulu sinokuba nazo uba ngabe unophuma apha phandle unokubona inoba ispace lantu inoba ngu-1000 by 1000 ilantu ka square meters. Lonto le ichaza ukuthi isikolo silungele yonke enye into ifuna nje umuntu osekukhokheleni alantu ke abe nenhliziyo yabantwana baseMdantsane, not only kwinto ze-education as in a class form but nakwezinye izinto zokukhulisa umntana zimdevelop as in sports and also every extracurricular activities umculo and yonke lonto. Bale kubahlali balapha eMdantsane nabahlali ke bafundisa abantwana kwesi sikolo kunye ne-stakeholders zonke ezikhoyo around, uthini into onothi uyibhekise kubo malunga nokuncedisana nani kwisimo enijongene naso salapha esikolweni? Lento yokuvalwa kwesikolo i-realignment and redistribution ingumngeni kumuntu waseMdantsane, kumuntu wayefunda apha esikoleni. Isikolo esi is rich in history apha eMdantsane, not only apha eMdantsane but iSouth Africa yonkana. Kukhona abantu abaninzi abasuka apha abangogqirha abazintoni abasuka apha eMdantsane. Kubo sicela umngeni into okubana mabancedisane nathi into okubana esi sikolo singavalwa sifane nezinye izikolo ezavalwayo with rich history, but besicela into okubana ilegacy yaseNkwenkwezi mayihlale ihleli sibe yi-part and parcel of ukuthatha iNkwenkwezi siyisuse kule ndawo ekuyo siyibuyisele kula manqwanqwa iNkwenkwezi eyayikuyo. Ngenxa yokuthini ngokubambisana nathi xa ngaba likhona ikhwelo elithi xa ngaba sibona into okubana izinto azenziwa ngokwasemthethweni sincedisane sibambisane sipushe ivili lento okubana ilegacy yabantu baseMdantsane masingayiyeki ilanduke into tatters ngenxa yabantu abangenazo i-interest zabantu baseMdantsane. Siyacela abantu into okubana mabancedisane nathi kweli idaba.